Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм сирӗнпе Мальвина Петрова. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен салтаксене ҫара ӑсатас тапхӑр пуҫланчӗ. Ҫакӑн пирки калаҫма паян эпир Чӑваш Республикин ҫар комиссариачӗн призыв енӗпе ӗҫлекен ертӳҫӗн аслӑ пулӑшаканне Юрий Максимович Архипова йыхравларӑмӑр. Ырӑ кун пултӑр сире. Ытти ҫулсемпе танлаштарсассӑн кӑҫал ҫар ретне миҫе чӑваш тӑмалла тата хӑш ҫарсене вӗсем ӑсанӗҫ чӑн малтан? Эпир кӑҫал 1400 ҫын яхӑн ҫамрӑк каччӑсене хӗсмете ӑсатма тивӗҫлӗ. Тесе шутлатӑр? Ага, ҫавӑн пек тесе шутлатпӑр. Чи малтанах вӗсене медицина енӗнчен тӗрӗслесе веҫ пӑхатпӑр. Профессионально-психологический отбор енчен веҫ тӗрӗслетпӗр вӗсене. И ҫавӑн хыҫҫӑн призывной комиссии принимать тунӑ хыҫҫӑн вӗсене уже по командам распределять туса армине хатӗрлеме пуҫлатпӑр. Вӑхӑчӗ хӑҫан вӑл? Вӑхӑчӗ пирӗн уже нумай юлмасть. Апрелӗн 24-ӗнче кӑҫал пӗрремӗш команда пирӗн Чӑваш Республикин сборной пунктне пуҫтарӑнаҫ. Канашра? Канашра, да. 1400 ытла ача тесе каларӑр эсир ытти ҫулпа танлаштарсассӑн. Ытти ҫулпа танлаштарсан ку кӑҫал кӑшт нумайтарах ытти ҫулсенчен. Сӑлтавӗ? Сӑлтавӗ кунта пирӗн штаб Центральный военный округ мӗнле распределить туса панӑ пире наряд, ҫав наряда пире кашни ҫулах выполнять туса пынӑ. Кӗскен каласассӑн, ку наряда панӑ нарядсене пӗр кашни ҫулах выполнять туса пынӑ, кӑҫал та тӑрӑшма тӑрӑш. Ҫав наряда выполнять туса ӑсатма тӑрӑшатпӑр. Ҫар ретӗнчен пурӑнакансене мӗнле яваплӑх тыттарма пултараҫҫӗ? Калӑр-ха тархасшӑн, Юрий Максимович. Ну, е пӗлнӗ тӑрӑх уголовлӑ яваплӑх пулма пултарать. Икӗ ҫуллӑха хупма пултараҫҫӗ, тӗрӗс йӑнӑшмастӑп пулсассӑн. 200 000 тенкӗлӗх штраф пама пултараҫҫӗ. Ытларах чухне вара? Эсир калани чӑнах та питӗ тӗрӗс ку вырӑнлӑ. 328-мӗш статьяпала ку тарса ҫӳрекен ачасене уголовнӑй йӗркеле могут наказать тума пултараҫҫӗ. Ытларах чухне вара условлӑ майпа Ытларах чухне условно та пама пултараҫҫӗ, арестовать та тума пултараҫҫӗ. Ун пек майсем пулнӑ пирӗн Чӑваш Республикинче. Кӑҫал, кӑҫал конечно, пуҫланман пока призывсем. Пӗлтӗрхи тӗслӗхсенчен? Пӗлтӗрхи тӗслӗхсенчен виҫӗ ачана привлекать тунӑ. Пӑрӑнакансем пирки, ҫар ретӗнчен таракансем пирки сӑмах тапратнӑ май ыйтас килет. Пӑрӑннин сӑлтавӗ мӗнре-ши ытларах? Чун хавалӗ ҫук-и е чир-чӗр ытла нумай пулни? Пирӗн хальхи вӑхӑтра чир-чӗр нумайланса пырать. Мӗншӗн тесессӗн эпир мӗн кӑна ҫиместпӗр, мӗн кӑна ӗҫместпӗр, мӗн кӑна итлеместпӗр. И ҫав факторсем витӗм кӳреҫ. Ача, ҫамрӑк ачана, ӳсекен ачана хӑй мӗнчен сиенлӗ витӗм сиенлӗ витӗм кӳреҫҫӗ, да. Мӗншӗн тесессӗн пӗре ачисен тӑхӑнмаллисем хӑйсен урӑхла, пирӗн Россия кӑларнӑ обувьсем мар, таҫтан илсе килнӗ обувьсем, вӗсем питӗ нумай плоскостопине куҫарса яраҫҫӗ. Плоскостопине мӗнле калас, вӑл лечить тӑвакан япала мар вӑл, вӑл йывӑр япала. А вот кайран вӗсем ҫав ачасем виҫҫӗмӗш статьяна ҫитсе, степене ҫитсессӗн вӗсем уже армине годный мар уже. То есть армине валли юрӑхсӑр ачасем. Питӗ хӑвӑрт ӳссе каяҫҫӗ хӑш-пӗр ачасем пирӗн. Метр 80, метр 90 ҫитсе кайнӑ вӑхӑтра вӗсен развитиепеле вес тела калатпӑр ӗнтӗ. Йывӑрӑшӗ ҫитмест. Ҫитеймест. Пӗрле развиваться туса ҫитеймест. Йывӑр ҫавӑн пирки разница весӗ нумай пулнӑ пирки 20 килограммран разница нумай пулсассӑн вӗсене уже тоже армине каймаҫҫӗ. Йывӑрӑшӗпе ҫӳллӗшӗ килӗшсе тӑмасассӑн вӗсен чир-чӗр аптратма пуҫлать. Уйрӑмах чӗре тӗлӗшӗнчен. Тӗрӗс калатӑп-и? Чӗре вӑл енчен тоже вӑл ҫавӑнта кӗртмелле. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ӳснипеле вес вӑл шайлашса тӑмасть. Шайлашса тӑмасть. Апла пулсассӑн салтака лекес тесессӗн лайӑх ҫимелле, йӗркеллӗ тӑхӑнмалла, ӑс-тӑн тӗлӗшӗнчен те, психологи тӗлӗшӗнчен те, компьютер ҫине анчах пӑхса лармалла мар. Халь ҫарта компьютер кирлӗ мар-и? Компьютерӗ кирлӗ, питӗ кирлӗ. Но хальхи ачасем телефон ҫинчен тухма пӗлмеҫҫӗ. Вот. Вӗсем ҫине пӑхса ларсассӑн, например, ман мӑнуках телефон ҫинчен тухма пӗлмеҫҫӗ кунта. Вот мӗнле вот хальхи вӑхӑтра элек ун ҫинчен асра та пулман, ниҫта та пулман. А халь вот вӗсем телефонпа весь урокне те тӑваҫҫӗ, школа та ҫӳреҫҫӗ и. Кампа кӑна калаҫмастпӑр. Ҫӗршыв умӗнче тивӗҫе пурнӑҫласа таврӑнмалла ҫӗртех тепӗр чухне пула ҫамрӑксем ҫар ретӗнчех тӑрса юлаҫҫӗ. Хӑйсен хӗсметне тӑсас тӗллевпе килӗшӳсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Эсир кун пек каласшӑн контрактпа заключать туса юлнӑ ачасем ҫинчен каласшӑн. Да, пирӗн тоже кунта Чӑвашсенчен нумай контракт заключать тӑваҫҫӗ ачасем, ҫамрӑккисем. Шкул вӗренсе пӗтереҫҫӗ те вӗсем сразу могут заключить контракт. Ку енпеле пирӗн есть пор пирӗн мӗнре, Пирогова десятре контрактная службӑна яракан комитет. Унта ӗҫлеҫҫӗ чистый военныйсем и вӗсене предлагать тӑваҫҫӗ пӗтӗм Россий территоринче мӗнле частьсем пур, ҫав частьсене валли контракт заключать тума яма вӗсем кашни кунах хатӗр. Килӗшӳпе хӗсметре тӑни ҫамрӑксене мӗн парать, Юрий Максимович? Килӗшӳпе хӗсмете каякан ачасене Вӑл пурнӑҫра ҫул уҫса парать. Ҫул уҫса парать. Унта вӗсем заработная плата текеннине, ну, укҫа параҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ енчен шутласассӑн 20 пинрен пуҫласа 25 пин таран пӗрремӗш ҫул контракт заключать туни. Ҫан ҫул укҫа вӗсене тӳлеҫҫӗ. Уйӑхра. И 9 ҫул хушшинче вӗсене квартирӑпа обеспечить тӑваҫҫӗ. Ҫӗршыва пархатар кӳнипе пӗрлех хӑвӑн пурнӑҫа та ӑнтарма пулать ҫар хӗсметӗнче тӑрса. Вот унта кам мӗнлере шутлать, конечно, вӑл ачасем. Если тӗрӗсрех шутласассӑн контракт заключать тӑвакан ачасем питӗ ӑслӑ тӗрӗс тӑваҫҫӗ. Вӗсем хӑйсене валли ҫул уҫаҫҫӗ малалла, семье валли те веҫ йӗркелесе яраҫҫӗ. И ачисене мӗнсене школисем те пур территори чаҫӗнче, и пур садикӗсем те пур чаҫрех унта. Ну, пур енчен пӑхсассӑн та социальное обеспечение пур енчен те пур. Укҫа тесе паллах ӑнтӑлакансен шучӗ халь ӳсрӗ пуль-ха пирӗн калаҫу хыҫҫӑн. Апла пулин те ыйтам-ха сирӗнтен, пирӗн ҫамрӑксем ытларах ӑҫта ӑсанаҫҫӗ? Пирӗн ҫамрӑксем пӗтӗм ҫӗршыв тулашне тухаҫҫӗ-и? Россий территоринче веҫ Камчаткӑран пуҫласа Калининграда ҫитиччен веҫ пирӗн чӑваш ачисем служить тӑваҫҫӗ. Особенно Канашра ӗҫленӗ чухне тӗл пулатӑн пирӗн чӑваш ачисене ытларах илсе каясшӑн. Мӗншӗн тесен асан чӑваш ачисем пирӗн исполнительный ачасем, вӗсем хушнине пурнӑҫлаҫҫӗ вӗсем. Пурне те вӑхӑтра пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. И специальностсене хӑвӑртрах ӑнланаҫҫӗ и хӑвӑртрах ӑнланнӑ хыҫҫӑн вӗсене лайӑх техники ҫине лартаҫҫӗ вӗсене слушать тума. Апла пулсан чӑваш салтакӗсемпе ӗҫлеме меллӗрех. Меллӗрех и ҫӑмӑлтарах. Ҫӑмӑлтарах. Кунта килсен вӗсем ытларах ачасене хӑйсем патне илсе каясшӑн. Вара ҫамрӑксем юлакансем нумай-и пирӗн? Ҫулталӑкра шутласассӑн пирӗн контракт заключать туса юлакан ачасем шучӗсем 700 ачаран пуҫласа ҫак ача таран пулать. Ҫурри юлма пултарать. Да. Апла пулсан чӑваш салтакӗсем чӑнах та питӗ пултаруллӑ та пуҫаруллӑ да. ӗҫре. Ҫавӑнта чун савӑнсах тӑрать пирӗн чӑваш ачисене хӑйсем патне илсе каяс текеннисенчен. Юрий Максимович, сире итлесе тӑратӑп та хамӑн та ҫара каяс килсе кайрӗ. Хӗрсене йышӑнмаҫҫӗ-и унта? Вот кунти сирӗн ҫине пӑхса тӑрсассӑн ҫамрӑк хӗрсене, ҫамрӑк чунлӑ хӗрачасене тоже контракт заключать туса кайма пултараҫҫӗ. Но кӑна каласа панӑ хыҫҫӑн ман тата калас килет. Вӗсене контракт заключать тунӑ хыҫҫӑн анчах мар, даже вӗренме кӗмелли институт училищӗсене йышӑнаҫҫӗ хӗрачасене. В основном нумайрах итлеҫҫӗ медицинский академисене, пирӗн каяҫҫӗ. Пур Российӑра мӗнле военный училищӗсем пур, ҫав училищӗсене кӗме пурне те ирӗк пур. Ирӗк пур. Калӑпӑр, 17-18 ҫулхи шкул хӗрачи шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн ӑҫта ун каймалла? Енчен те хӗсмете вырнаҫас тесен. Ну, вӑл выбирать тума пултарать. Любой Сахалтан. институт академине сахалрах пӗле калас. Если состояние здоровья вӑл проходит тӑвать комиссии, медицинской комиссии, и хӑш училищене вӑл пулни, ҫав училищене вӑл кайма пултарать. Вӗренме кайма пултарать ӑҫта? Пур училищен даже Российӑра лизем пур. Вара вӑл арми пулмасть пуль? Вӑл вӗренсе пӗтернӗ армине каять уже. А. Офицером уже каять. Вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн вара вӑл ҫара Да. лекет. Ҫарта вӑл офицер пулать. Да. Ӑнлантӑмӑр. Вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн офицер присвоить те звание лейтенант, вара войскана армине ӑсатаҫҫӗ. Ӑсатмасть яраҫҫӗ. Юрий Максимович, эпӗ сире итлесе тӑратӑп та ҫар хӗсметӗнче хӑрамалли ним те ҫук. Апла пулсассӑн эпир чӑваш ҫамрӑкӗсене, салтак атти тӑхӑнма хатӗрленекенскерсене сӗт ҫулӗпе кайса ҫу ҫулӗпе килме кӑна сӗнетпӗр. Юрий Максимович, паянхи калаҫушӑн пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Эпӗ вара хисеплӗ телекуравҫӑсем сывпуллашнӑ май асӑрхаттарса хӑваратӑп. Паян Чӑваш Республикин ҫар комиссариачӗн призыв енӗпе ӗҫлекен ертӳҫин аслӑ пулӑшаканӗ Юрий Максимович Архипов пулчӗ. Паян эпир салтаксене ҫара ӑсатасси пирки калаҫрӑмӑр. Ҫакӑнпа сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.